¿Cómo estamos, hermano? Alex. Tienes dos controles. ¿Dónde los compraste? Esto en eBay. Vamos a ver. Solo no tienes ningún otro control, ¿verdad? No, Solo estos. Ok. ¿Listo? Sí, chécalos, por favor. Hazle favor, ¿lo puedo enviar por cel? ¿Sí, hermano? Está como caro. Un lock, sí, hermano. Recibido. Fíjate. Sí, perfecto, hermano. Ahí estamos. Muchas Gracias. gracias.